Taba ya pele ka taba ba di hantle ka dunya Jehova. Baba utaruna pila di kolo tsa hai Jerusalema. Bombe di bontate ha di den Jerusalema. Dona batho bohle ba bitsitswe ka tsela tsohle tseo di bitsitsweng ka tsona. Kgotso e be teng. Rata ho lewela o kena ka ga tlalotulo e leng kopano ya barapedi. Modimo hlonolofatse. Athe mo ekelesia di bukeng tsa hae o re hlokomela leoto la hao ha o kena ka ranki ya Jehova. Mme ha o na le taba le ngwaneno kukela morao lo lokisa taba le ngwaneno. Ngwane ke ona matlabelo e Modimo a tshwanelang ho fetisa matlabelo ohle a leng teng. Modimo hlonolofatse. Ke a phela bomme le bontate ha ke so bone letho le ka nsitisang ho rapela Jehova maima mathata le bohloko ke re ke a leboha. Bibele e re ha re thabeng ha re lekwa hobane ntse re tiswa tumelo. Dintho tse ding pele re ka di fumana ho na le pina bo itseng be re tlamehang hore re fete ho bona. Kgotso e be teng se hoba Modimo ya leshapa kapa ha a le rate mara ile ka lebaka la hore o batla tlhonolofatso ya hao o ipoloko ebile o boulele ka yona. Dintho tse tlang ha bonolo di a phakisa ho tsamaya. Ho tshwana le dintho tse tlang ka thata re a di boloka hobane re tseba boima be re fitileng bona ka tsona hore di fumane. Modimo hlonolofatse. Ne ke re ke dumedise bomme le bontate ba keneng sebakeng le Filitroni ba jare ba Afrika ya selekane. Ke hlomphile Ntate Archie le Mema Archie cabinet yohle ya bona. Modimo hlonolofatse. Ekare ha se re kene mona ho ka tswa borona kgotso e be teng wa kena bo Modimo. Letho le ke le banane ke le re ha mo kgerike ha mo Juda ha mo Israele bohle re bana ba Modimo. Ke fela ha re kopaneng leratong la hae la boyena. Hobane le ntho le ka letsatsi la Pentecost ba ne ba le moya o le mong ba le pelo e leng. Mme Modimo a iponahatsa ka hare ho bona. Misha ka Petiko le Shadraka le bona ba ne ba kopane ha le moya o le mong ba le pelo e leng. Le ntho le re le banang ho thwe Modimo a itlhaisa ho bona. Ho bao ba na le meqeaqea ba ya botsa Ntate Archie ba re Modimo yena re ka mo tseba jwang. Kgotso e be teng re sa mo bone. Kgotso e be teng ho thwe ha lerato le ka phethahala Modimo Modimo phethahetse. That means Modimo ke lerato. Kgotso e be teng ha o na le lerato phethahetse. Modimo hlonolofatse. Jwale ka ha re kopane mona re ka kopanang ka lerato. Le ntse re jarolana mefokolo ya lona le la pedisaneng. Kgotso e be teng. Bontate le nna ke thabetse ho kena sebakeng sena ne ke re ke le boele sebaka se ke se fuwang sona ke batla ho kgutla ke fane ka yona ba tsamaye. Amen. Amen. Amen.